Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 84 пин ытла сусӑр пурӑнать. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем вӗсемпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑксене пулӑшмалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 4 ҫынна ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Ӗҫе ӑҫта вырнаҫмалла? Ҫак ыйту чылай сусӑра канӑҫ памасть. Темиҫе ҫул каялла организаци-предприятисенче вӗсене ӗҫе илме васкаман пулсан, халӗ пурнӑҫ улшӑннӑ теме те пулать. Каҫал тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Козлов ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пуш уйӑхӗнче килнӗ. Нумай та вӑхӑт иртмен, ӑна «Альфа» предприяти ӗҫе илнӗ. Эпӗ кунта 8 сехет ӗҫлем. Мана ӗҫ питӗ килӗшет. Центр занятости ӗҫ хӑвӑрт тупса пачӗ. Зарплата ҫителӗклӗ. Сусӑр ҫамрӑксене ӗҫе вырнаҫтармалли программӑпа кӑҫал Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 4 ҫынна хушма тупӑш илме май туса панӑ. Вӗсенчен пӗри Волжский кинотеатрта вӑй хурать. Билетсем тӗрӗслекен ҫамрӑк нумаях пулмасть Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Кинотеатрта ӗҫлеме йывӑр мар тет вӑл. Пуҫлӑхсем те ҫамрӑкпа кӑмӑллӑ. Килен-каяна вӑл яланах ырӑ сунса кӗтсе илет. Ӗҫе тӗплӗ, чуна парса пурнӑҫлать. Сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарасси чи пысӑк тӗллевсенчен пӗри. Пӗлтӗртенпе пирӗн ятарлӑ программа ӗҫлет. Ҫак программӑпа эпир 4 ҫынна ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Ӗҫ вырӑнӗнче вӗсене ятарлӑ ҫынсем ертсе йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫапла ӗҫпе тивӗҫтерекен центр сусӑрсене тӗрлӗ программӑна явӑҫтарать. Вӗсем пулӑшнипе кӑҫал 300 яхӑн ҫын ӗҫе вырнаҫнӑ. Специалистсем кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес ҫул тата ытларах ҫамрӑка ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.